Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning semua. Apa khabar semua? How you guys doing? Semua sihat? Sihat. Sihat selamat kembali ke KMM. Okay, welcome back to this second semester class, the second half of this semester. Okay, di mana perjuangan you all belum habis. Kita ada lagi second semester untuk you all teruskan perjuangan, di mana in this second semester it is no longer SK015 kelas kita dah mula masuk kepada chemistry SK025 in this second semester di pada hari inilah. In today's lesson, in today's lecture, kita akan start dengan your first chapter for this semester. Okay, kalau semester lepas you all stop dekat chapter 7, so that's why class in this semester kita akan sambung dengan chapter 8. Chapter 8 okay, di mana in this chapter 8 this chapter actually is all about reaction kinetics. Nanti saya akan explain apa yang dimaksudkan dengan reaction kinetics. Okay, class, this chapter 8 actually dia dipecahkan kepada 3 parts lah. Kita ada 3 subtopics, di mana 8.1 you guys akan diajar tentang reaction rate. Okay, saya rasa reaction rate ni bukan something new to you sebenarnya. Actually, during your SPM, you guys dah pernah belajar benda ni sebenarnya. Cuma kali ni kita akan go in details lah. Mungkin dekat SPM tu, you guys just belajar surface saja kan, permukaan saja. Kali ni kita akan masuk dengan lebih dalam. Okay, itu 8.1 Okay, and then in 8.2, you guys akan diajar tentang collision theory. And then last kali in 8.3, inilah dia. You guys akan belajar what are the factors? Apakah faktor-faktor yang kita katakan affect this reaction rate, yang mempengaruhi how slow or how fast is the reaction rate? Apa faktor-faktor dia? Itu kita akan tengok nanti guys dalam chapter 8.3. But for today's lesson, kita akan start dulu dengan chapter 8.1 guys, iaitu reaction rate. Okay, so now let's look at apa yang you all akan belajar dalam chapter 8.1 ni. Okay, 8.1 ni dia agak panjang juga, because ada banyak benda juga yang you all akan belajar. Yang pertama, I'm going to teach you what is the definition of reaction rate. Apa itu kadar tindak balas? What is it? What is it actually kan? Apa the definition dia? Okay, and then second, saya akan ajar you all juga macam mana kita nak menulis differential rate equation. Okay, and then kita akan tengok berdasarkan kepada differential rate equation yang you guys akan diajar nanti, macam mana kita nak determine the reaction rate berdasarkan kepada differential rate equation. And then you guys juga akan diajar tentang rate law. Apa itu rate law? Hukum kadar, rate law, and then order of reaction, tertib tindak balas, dan juga half life. Dah dengar tak half life? Dan half time, half life. Half life adalah separuh hayat. Okay, and then kita akan tengok juga macam mana kita nak menulis this rate law berdasarkan kepada different order of reaction. Okay, for your syllabus, you guys akan belajar 3 sahaja order of reaction. Kita ada zero order, kita ada first order, kita ada second order. Kita akan tengok macam mana kita nak menulis rate law untuk ketiga-tiga order ini. First, second dan juga zero order. Okay, and then selain daripada rate law, you guys juga akan diajar untuk menulis integrated rate equation, sama juga untuk zero order, first order dan juga second order reaction. And then seterusnya tak habis lagi, ada lagi. Kita akan tengok pula macam mana nak menentukan order of reaction. Kan saya dah beritahu tadi kan, you guys akan belajar 3 saja, zero, first, second. Tapi sebenarnya tertib tindak balas ni banyak. Dia tak limited ke 3 ni saja. Dia ada zero order, first order, second order, third order, fourth order, fifth order, 10th order. Dia ada banyak sebenarnya. Tapi untuk your syllabus, you guys belajar 3 saja. Zero, first and second. Cuma sekarang dalam G ni guys, apa yang guys akan diajar lah macam mana kita nak tentukan this order of reaction. Okay, you guys kena ingat tau, order of reaction ni, it is not determine secara stoichiometrically, tak boleh. Dia
can only be determined dalam dia ada beberapa cara lah untuk kita nak tentukan tertib tindak balas ni guys, ataupun order of reaction. Okay, dan apakah method dia ataupun apakah kaedah yang kita akan gunakan? Yang pertama, kita boleh gunakan what we call as initial rate method. Second adalah based on half-life. Di mana half-life ni nanti you guys, saya akan ajarlah macam mana kita nak menggunakan graph of concentration against time. Kita akan tengok macam mana kita nak tentukan this order of reaction berdasarkan pada half-life. And then the third method ataupun the last method adalah through linear graph method. Jadi maksudnya guys, untuk kaedah yang kedua dan kaedah yang ketiga ini you guys perlu sama ada you guys kena sketch graph ataupun you guys kena plot graph. Baru kita boleh tentukan order of reaction. Sebab apa? Sebab dia adalah graphical method. Graphical method. Okay. And then last sekali in H, okay, kelas kita akan tengoklah beberapa contoh soalan yang melibatkan calculation. Ini banyak dalam tutorial lah. Dalam tutorial nanti kita akan discuss contoh-contoh soalan ni yang melibatkan pengiraan yang di mana kita perlu apply this integrated rate equations. Okay, kelas Jadi all of this, inilah dia. Kita katakan apa yang you guys akan belajar lah di dalam this topic 8.1. Okay, so for today's lesson, kita akan start dengan ini dulu guys. Kita tengok dulu apa yang dimaksudkan dengan tajuk besar kan, the main title of this chapter apa? Reaction kinetics. So apa sebenarnya reaction kinetics ni? Okay, jadi kalau kita tengok pada definition kelas the definition of reaction kinetics. So reaction kinetics actually is defined as the study of the rates of chemical reactions. Okay, rates of chemical reaction ataupun kadar tindak balas kimia. Okay, kelas, kita tahu dalam tindak balas kimia ni ataupun chemical reaction ini ada reaction yang very slow. Maksudnya tindak balas tu berlaku pada rate yang sangat-sangat perlahan. Okay, dan ada juga reaction di mana dia berlaku pada rate yang sangat-sangat cepat. Okay, ni saya nak tanyalah Okay, can anyone please tell me apa contoh reaction di mana dia punya rate sangat-sangat perlahan? Siapa boleh beritahu saya? Tak apa, salah is okay. Kita bagi tahu je. Apa reaction yang you rasa dia punya rate of reaction is very slow? Class. Anyone? Karat. Karat? Oh, karat. Rusting proses pengaratan. Betul? Okay, yes. Good. One of the example adalah proses pengaratan ataupun rusting kan. Kita tadi tengok kan. Proses pengaratan ni dia bukanlah berlaku katakanlah hari ni you expose dia to air, bukanlah hari ni juga dia akan berkarat kan. Tak. Contoh macam kita ambil contoh pagar dekat rumah kita kan. Contohnya macam gate dekat rumah kan. Dia mengambil masa lah untuk proses pengaratan itu berlaku. Dan cara untuk kita nak mencegah pengaratan itu berlaku itu yang kita apply paint kan, kita sapu cat dan sebagainya kan untuk mengelakkan pengaratan. Tetapi macam mana pun over time dia akan berlaku juga pengaratan kan, rusting proses pengaratan. Yes, betul. Itu satu contoh kita katakan chemical reaction yang perlahan. Okay, apa lagi contoh? Plus, apa lagi contoh? Selain daripada rusting, okay, boleh diterima. Other than that, anyone? Yang slow ni kita cerita proses yang slow dulu. Yang di mana rate of reaction ni sangat-sangat perlahan. Okay, saya bagi contoh. Buah guys. Fruits. Kan, kita kalau nak makan apa-apa fruits ataupun buah, kita akan tunggu buah tu ripe kan, ataupun buah itu masak, betul tak? Okay, proses untuk ripening ataupun proses untuk suatu buah tu nak boleh dimakan, dah kita katakan dah masak kan. Dia juga satu proses yang melibatkan tindak balas kimia yang berlaku dalam buah tersebut. Dan proses itu dia bukannya boleh berlaku sekelip mata, tak. Dia mengambil masa yang agak panjang. Contohnya kan, kalau contohnya kita nak makan buah apa. Katanya contoh buah pisang lah, for example kan, bananas kan. So pisang pun ambil masa tau untuk dia nak masak tu kan. So dia bukannya boleh terus makan macam tu tak. Ada setengah kita kena peram dulu, betul tak? Baru kita boleh makan buah itu. Nampak? Itu satu contoh lagi di mana kita katakan tindak balas ataupun dia punya rate of reaction adalah perlahan. The what we call as the ripening of fruits lah. Okay, dan selain daripada itu guys,
yang you nampak depan mata you all sekarang ni apa? Proses aging. Atau aging, proses penuaan. Okay, siapa dekat sini lahir-lahir terus umur 18 tahun? Ada? Mak dia lahir terus 18 tahun? Tak ada kan? You can start daripada you lahir sebagai baby. You keluar to this world daripada womb, daripada you punya rahim ibu. Kita keluar sebagai bayi. Lepas tu mengambil masa berbelas-belas tahun, 18 tahun kemudian, barulah you ada dekat sini. Betul tak? Maksudnya proses penuaan juga adalah satu contoh di mana dia melibatkan chemical reaction sebenarnya kelas. Dia melibatkan tindak balas kimia dalam badan kita. Cuma the process is very slow. Sebab tu dia punya reaction rate dia perlahan. Nampak tak? Itu another example of what we call as tindak balas kimia yang perlahan lah. Okay, now kita put aside dulu yang perlahan. Okay, kita buat contoh apa tindak balas ataupun kita katakan chemical reaction yang mempunyai rate of reaction yang sangat cepat. Apa kelas? Apa dia? Come on. Siapa boleh beritahu? Tindak balas kimia yang cepat, yang sangat cepat. Ada tak? Anyone? Tak ada idea. Okay. Contoh paling ni saya guna contoh yang common lah, contoh yang common di mana you all boleh observe benda ni di dalam kita punya daily life lah. Okay, kelas explosion, letupan. Letupan tu sebenarnya adalah satu contoh tindak balas kimia. Pernah dengar ke letupan berlaku dalam kadar yang sangat lama? Contohnya you kata you bakar satu mercun kan, satu mercun tu, you nyalakan mercun tu, you nyalakan sekarang, 10 tahun kemudian baru meletup. Ada ke? Tak kan? Dia terus meletup on the spot. Kan? Itu yang tak sempat nak baling tu, ada yang sampai kudung jari dan sebagainya tu kan, sebab main mercun kan? Itu bahaya kan? Sebab tindak balas letupan adalah tindak balas yang serta-merta. Ataupun kita katakan dia punya rate of reaction is very very fast. Okay, kelas nampak? Itu satu contoh yang kita katakan tindak balas kimia yang mempunyai rate of reaction yang sangat cepat. Jadi sekarang kita tahulah maksudnya chemical reaction ni guys, kan ada banyak macam-macam chemical reaction dalam dunia ni kan. Ada yang perlahan, ada yang intermediate, tengah-tengah dan ada juga yang sangat cepat. Okay, tapi sekarang ni apa sebenarnya faktor yang mempengaruhi how fast or how slow the chemical reaction is ataupun the rate of reaction is? So of course akan ada faktor-faktor yang tertentu yang akan mempengaruhi this rate ataupun this reaction rate. Dan itulah kelas apa yang you guys akan diajar nanti. Dalam 8.3 kita akan tengok what are the factors that affect these rates. Sama ada rate tu perlahan ke, rate tu cepat ke, disebabkan oleh apa. Okay, kelas jadi itulah basically what you guys are going to learn dalam this chapter 8. Jadi basically guys, inilah dia dikatakan the definition of reaction kinetics. Okay? Alright, seterusnya. Okay, kelas. Okay, now let's look at the definition dulu. Okay, apa yang dimaksudkan dengan reaction rate ataupun kadar tindak balas? Okay, ini kalau you guys tengok kan, you punya soalan tutorial, kalau you guys tengok soalan tutorial 8.1, dalam tu ada question 1A. Question 1A, you guys tengok ada soalan dekat situ, define reaction rate. So inilah dia guys definition dia. Apa itu reaction rate? So reaction rate is defined as the change in the concentration of a reactant or a product with time. Okay, sekarang kita tahu kan, kita ambil contoh katakanlah kita ada suatu reaction like this. Kita ada A which is the reactant. Okay, so when A is converted to B, maksudnya bila berlaku tindak balas, A is converted to B. Maksudnya A ditukarkan jadi B. Maksudnya A reactant, B adalah produk. Okay, kelas Okay, sekarang kita tahu apabila A is converted to B, what will happen to the concentration of A over time? Kelas, apa jadi pada kepekatan A over time? Bertambah atau berkurang? Berkurang. Yes, good. Maksudnya the concentration of A akan decreasing. Kan sebab A is a reactant.
Guys, itulah takdir yang telah tertulis untuk reactant. Maksudnya reactant over time dia akan berkurangan. Tak ada dalam dunia ni reaction di mana reactant akan bertambah. No, reactant akan berkurangan bila berlaku reaction. Tetapi produk asalnya tak ada kan. Initially B does not exist. Tetapi as soon as A starts to berlakunya tindak balas, so B mula dihasilkan, nampak tak? Jadi maksudnya kepekatan B over time akan bertambah. Okay, jadi yang dikatakan perubahan kepekatan A over time, perubahan kepekatan B over time, so itulah what we call as reaction rate. Kelas kadar tindak balas. Okay, jadi kalau kita balik semula pada this reaction ni, sekarang kita tahulah when the reaction occurs. Okay, what will happen to A? The concentration of A is decreased, while at the same time, the concentration of B akan increase with time. So that is what happened to reactant, and that is also what will happen to product. Kan, dalam suatu tindak balas ataupun in any chemical reaction. Okay, jadi perubahan itu guys, perubahan kepekatan over time itu, that is what we call as reaction rate. Kadar tindak balas. Okey, dia macam ni. Katakanlah kita nak plot dia dalam bentuk, kita nak sketch satu graph. Kita nak sketch satu graph yang menunjukkan these changes. What happened to A, what happened to B over time kan dia punya concentration. Okey, kita boleh plot ataupun kita boleh sketch satu graph iaitu graph of concentration, kepekatan versus time, melawan masa. Okey, so nampak tak kat sini kelas? Okey, so katalah paksi Y ni represent concentration. Okay, and x-axis present mewakili masa. Jadi sekarang kita tahu since A adalah reactant, that's why class A initially dia akan start with satu nilai kepekatan. Tetapi apabila berlaku sahaja tindak balas ataupun bila masa itu berjalan, kan, bila masa itu berjalan, apa jadi? Kepekatan A initially ada, tetapi as time goes by, what happened to A akan start to decrease over time. Nampak tak? Slowly dia akan decrease. Dia akan berkurangan. Okay. Dan dalam masa yang sama, B, nampak tak? B, initially, B kepekatannya zero. Sebab B tak wujud. Because kewujudan B bergantung kepada A yang bertindak balas. So nampak tak? So that's why B, initially, kepekatannya kosong. Tetapi as time goes by, what will happen to B? B mula bertambah. Maksud kepekatan dia, nampak tak? Slowly dia akan start to increase over time. And these changes guys, kepekatan ni, perubahan kepekatan over time ini, itulah yang kita sebut sebagai reaction rate. Inilah dia apa kita gambarkan dalam bentuk graphical lah, dalam bentuk graph. Okay, jadi sekarang ni, untuk kita nak tengok balik sekali lagi, so apa itu reaction rate? So reaction rate is defined as changes in concentration. Dia boleh jadi reactant ataupun boleh jadi produk. So kita divide dengan time taken. Kita bahagikan dengan masa yang diambil untuk tindak balas tersebut berlaku. Okay, dan saya nak ingatkan dekat sini all of you, time taken here, it is not necessary second. Tak semestinya saat kelas. It could be second, it could be minutes, it could be hours, it could be days, it could be years, it could be millennium. Maksudnya sebab kan kita bincang tadi kan, tindak balas kimia ni ada yang sangat cepat. Ada yang sangat cepat, mungkin dia mengambil masa dalam millisecond ataupun microsecond. Tapi ada setengah reaction yang sangat perlahan. Sometimes dia mengambil masa beribu-ribu tahun untuk tindak balas itu lengkap. Contohnya apa kelas? Contohnya apa yang berlaku pada radioactive element kan? Radioactive element untuk dia nak capai dia punya half life, ada some radioactive element ini mengambil masa thousand of years baru dia punya kepekatan akan berkurangan sebanyak half. Nampak tak guys? Itu saya kata, maksudnya time taken ni dia tak semestinya dalam unit yang tertentu. Maksudnya kalau dalam soalan, you guys kena tengok pada soalan lah. Kalau dia bagi dalam saat, kita guna second lah. Ataupun kalau dia bagi dalam minutes, kita guna minutes. Kalau dia bagi hours, kita guna hours. Okay, right. Jadi sekarang ni, kalau kita sekali lagi kita gunakan this example. Okay, katalah kita ada reactant A is converted to B, which is the product. So guys, so inilah dia. Jadi kalau kita nak tuliskan the reaction rate, okay, kita start dengan A dulu. So A adalah reactant.
So kita tahu what will happen to A over time, A akan decrease its concentration. So apa kita akan tulis guys? Reaction rate untuk A equals to minus, okay, apa maksud minus ni Okay, minus sign here, maksud dia adalah indicates concentration of reactant A decreases with time. Okay guys, please take note of this. Okay, please take note of this. Maksudnya untuk reactant, kita kena letak minus sign dekat depan. Okay, and then D concentration of A. So D concentration of A ni guys, ini menunjukkan inilah dia. Changes in concentration of A. Changes in the concentration of A over dt. So what is dt? So dt ni merujuk kepada time taken for the reaction to occur. Okay, for the reaction to occur. Maksudnya untuk tindak balas tu berlaku, berapa lama masa yang diambil. Okay, kelas So ini untuk reaction rate bagi reactant. Yang penting kat sini ingat jangan lupa letak this negative sign at the front. Okay, and then how about B? So kita tahu B adalah produk, so over time B akan bertambah kan dia punya kepekatan. So that's why we need to put this positive sign at the front. Kenapa? Okay, sebab this positive sign indicates the concentration of product B increases with time. Sebab tu you guys kena letak positive sign dekat depan. Okay, positif ni kalau kita terlupa it's okay. Okay lagi. Ini kalau negatif, kalau you terlupa letak, maksudnya dia adalah positif. Nampak tak kelas Jadi be careful with the way we write this reaction rate. So you guys kena kenal pasti mana reactant, mana produk. Produk positif, reactant kita kena letak this negative sign yang menunjukkan dia berkurangan over time kan. Okay kelas, jadi inilah dia cara penulisan reaction rate. Sebab apa? Ni kita ada dua saja, A dan B saja. That's why simple dia. Kadang-kadang dalam satu chemical reaction, kadang mungkin ada sampai 3 reactants, ada sampai 2 products. Jadi kita kena tengoklah berdasarkan kepada the given chemical reaction to us. Okay, dan satu lagi kalau you guys tengok dalam equation ni, kedua-dua reactant dan produk ni lah 1 mole, ini 1 mole. Sebab tu dekat sini kita tak ada apa-apa coefficient here. Nampak tak? Sebab tu ada 1 kat sini kan. Tapi kalau let's say kelas dekat sini let's say kata 2A, kata let's say B adalah 3B, that would be a different story. Itu ada cara dia untuk kita nak menulis. Tak apa, itu jadi saya akan tunjukkan contoh macam mana kalau dalam equation kita dia punya bilangan mole adalah bukan satu lah, maksudnya could be 2 moles of A ataupun 3 moles of B. Okay, in that case macam mana kita nak menulis this reaction rate. Okay, kita teruskan kelas Right. Seterusnya. Okay, untuk unit. Unit bagi reaction rate ini biasanya usually it is written as mole per decimeter cube per second. Ataupun kalau juga tak nak gunakan mole per decimeter cube, kita boleh gunakan apa tahu? Kita boleh gunakan molar per second. Ini biasanya tau. Biasanya molar per second. Molar per second ataupun mole per decimeter cube per second. Tapi you guys kena ingat, kan saya dah beritahu tadi kan, time taken here tak semestinya in second. Dia boleh jadi hour, dia boleh jadi minute, ataupun dia boleh jadi hour, dia boleh jadi days, dia boleh jadi years, weeks, months, years. Maksudnya dia bergantung kepada unit of time. Contohnya kalau contoh yang lain, katakanlah masa diberi dalam minutes, so kita akan tuliskan the unit of reaction rate itu sebagai mole per decimeter cube per minute. Ataupun boleh jadi molar per minute. Nampak tak kelas? Maksudnya masa tu bergantung kepada apakah unit of time given in the question. Kalau diberi dalam, kita ikut apa yang diberi dalam soalan. Okay, everyone Okay, right, seterusnya. Okay, tadi kita tengok secara umum kita tengok secara umum apa itu reaction rate. Okay, kelas, kalau you guys nak tahu sebenarnya this reaction rate yang you guys tadi perkenalkan tadi actually can be expressed dalam 3 bentuk. Kita boleh tuliskan dia yang pertama sebagai average rate. Kita boleh tulis sebagai average rate, ataupun kita boleh tuliskan dia sebagai instantaneous rate ataupun initial rate. Sekarang kita nak tengok
apa perbezaan antara these three? Apa yang membezakan antara average rate, instantaneous rate dan juga initial rate? Okey. Tengok yang pertama dulu Okay, what is average rate ataupun kadar purata? Okay, the average rate of reaction, dia menerangkan apa tahu kelas? Dia menerangkan how fast a reaction progress over an interval or in a period of time. Contohnya, contohnya kelas katakanlah kita ada suatu chemical reaction and this chemical reaction berlaku dalam masa 10 minit. 10 minutes. Jadi kalau ini yang dikatakan average rate ini adalah dalam masa 10 minutes itu, apakah reaction rate untuk that 10 minutes of time? Itu maksud average rate. Maksudnya untuk keseluruhan ataupun untuk satu masa yang tertentu itu, apakah dia punya kadar tindak balas tu? Maksudnya dalam masa 10 minit, apa jadi pada reactant? Apa jadi pada produk? Macam mana dengan dia punya kadar tindak balas dia? Itu disebut sebagai average rate, kadar purata. Okey. Cara kita nak kira average rate ni, dia sebenarnya lebih kurang sama lah macam yang kita bincang tadi. Maksudnya, changes in the concentration of a reactant ataupun concentration of products, dan kita bahagikan dengan apa? Kita bahagikan dengan time taken for the change ataupun for the reaction to happen. Ataupun for the reaction to occur. Katakanlah for example, reaction itu berlaku dalam masa, dia punya time interval dia katakanlah 10 minutes. So kita bahagikan dengan 10 minutes. Ataupun kalau dalam second, kita convert lah kepada seconds. Kelasnya itu dimasukkan dengan average rate. Average rate of reaction. Okay, let's look at one example here. Okay, katakanlah kelas, let's consider this following reaction. Okay, katakanlah kita ada reaction antara bromine, kita ada bromine, aqueous bromine dengan methanoic acid. So apa kita akan dapat? The products are, kita akan dapat bromide, aqueous hydrogen ion dan juga carbon dioxide gas. Okay, so right now, soalannya adalah by using the following data. So mana data tu? Ni daripada table ni kelas. Daripada this table, by using the following data, calculate the average rate of reaction during the first 50 second. Untuk 50 saat yang pertama. Itu maksud dia. Itu dia katakan average rate kelas. Maksudnya sekarang ni dia minta you all kirakan apakah average rate of reaction of bromine. Sebab dia bagi kat sini kepekatan bromine kan. Apakah average rate of bromine untuk 50 second ataupun for the first 50 second. Okay, sekarang kita tahu initially concentration of bromine adalah 0.012. Tetapi selepas 50 seconds, nampak tak apa jadi pada kepekatan bromine? Kepekatan bromine dah berkurangan kepada 0.0101. Apa tak kenapa berkurangan? Sebab bromine adalah reactant. Plus, bromine is a reactant. That's why over time, concentration of bromine akan decrease. Jadi sekarang ni, selepas reaction itu berlaku selama 50 seconds, selepas 50 saat, daripada 0.012, dia dah berkurangan kepada 0.0101. Jadi sekarang ni soalannya macam mana kita nak kira average rate of reaction of bromine untuk the first 50 second. So simple je benda ni, tak susah pun sebenarnya. Jadi apa kita akan buat? Kita guna formula tadi kelas. Jadi average rate adalah apa? Changes in concentration of a reactant or product. Kita bahagikan dengan time taken for the change to happen. So in this case, apakah perubahan kepekatan? Ini kalau you guys tengok dekat sini kan. So ini tadi apa? Ini initial tadi. Ni, this is initial. Ini initial dia kan. Initial. So ini final. Kelas. Nampak? Initial, final. So kalau kita kira ni, saya tahu ada maybe soalan kata, sir, ni bukan kita akan dapat negatif ke? Tak apa, kelas. Dia macam ni. You guys tengok apa yang berlaku? Ini kita akan changes in concentration. Inilah dia. Changes in concentration of bromine. So yang 50 seconds ni apa? Bawah ni. 50 second ni pula represent DT. Kan, maksudnya changes ataupun perubahan masa. Masa yang diambil untuk tindak balas itu berlaku selama 50 seconds. Jadi kalau kita kira kelas, kita akan dapat 3.8 kali 10 kuasa negatif 5. Saya tahu mungkin some of you akan kata, sir, ini kalau kita tolak, bukankah we should get negatif? Betul negatif, tetapi negatif itu kita abaikan. Negatif itu kita akan dapat, dia sebenarnya untuk menunjukkan bahawa apa? Dia akan berkurangan over time.
Okay, dia akan berkurangan over time. So kalau kita kira ni kelas, just so you can dapat 3.8 times 10 to the power of negative 5. Unit dia apa? Sebab ini kan molar, bawah ni kan second, sebab tu kita akan dapat molar per second. Jadi inilah dia what we call as average rate of bromine. Maksudnya untuk 50 second tu, kelas untuk 50 second, maksudnya bromin akan berkurangan sebanyak 3.8 kali 10 negatif 5 molar dalam masa 50 saat. Dalam masa 50 saat, bromin akan berkurangan sebanyak inilah nilai dia, 3.8 times 10 to the negative 5, daripada 0.012 untuk dia tukar jadi 0.0101. Okay, kelas So itu average rate. Okay, seterusnya. The second expression of reaction rate ni adalah what we call as instantaneous rate. Okay, so what is it? Apa pula instantaneous rate? Okay, instantaneous rate kali ni, okay, it is defined as the rate of reaction at any particular time. Okay, you guys jangan keliru dengan average rate. Average rate dia untuk satu time interval, satu tempoh masa lah. Contohnya katakanlah macam contoh yang first tadi kan, contoh bromine tadi kan, dalam masa 50 saat. Kita dalam masa 50 saat, kita dah kira tadi rate dia adalah 3.8 kali 10 negatif 5 molar per second. Itu dalam masa 50 saat. Kelas. Okay, sekarang ni yang disebut sebagai instantaneous rate ni adalah pada waktu yang tertentu. Okay, contohnya, tadi kita kira untuk sela masa 50 second. So katakanlah dalam masa 50 saat itu guys, kita nak tahu apakah rate of bromine pada saat ke-29 ataupun pada saat ke-35. Nampak tak? So itu yang disebut sebagai instantaneous rate. Pada masa tertentu. Itu dikatakan the rate of reaction at any particular time. Jadi for the case of instantaneous rate ni kelas, so macam mana kita nak determine? Dia tak ada cara lain. To determine this instantaneous rate, we need to plot a graph of concentration versus time. Yes, you kena plot graph. Kalau tak macam kita nak kira, tak boleh. Kita kena plot graph. Okay, dan daripada this graph, apa kita akan buat tahu kelas? Kita akan dapatkan the gradient of the tangent to the curve at a particular time. Tak apa, nanti saya akan tunjukkan contoh. Kalau you guys tak nampak tak apa. Kejap lagi saya akan tunjukkan example. Okay, so inilah cara dia untuk kita nak tentukan instantaneous rate. Okay, right. And then ini yang kedua lah. And then yang ketiga, initial rate. Apa pula initial rate? Initial rate lah simple je. Initial rate ni adalah instantaneous rate apabila reaction itu bermula. Kan bila kita start reaction, katalah tadi untuk the first 50 second kan, kan sebelum sampai 50 saat ke 50, dia akan start dengan berapa? Dia akan start dengan T0 kan? Kan masa tu akan start daripada kosong. Jadi sekarang yang dikatakan initial rate adalah apakah rate apabila T equals to 0. Itulah what we call as initial rate. Jadi saya harap you dapat bezakan ketiga-tiga tadi. Average rate, instantaneous rate, initial rate. Okay, tak apa, kita tengok satu contoh graph. Okay, kelas So let's say kita ada this graph reaction graph of reactant versus time. Okay, katakanlah sekarang ni kita nak tahu apa tahu? Okay, kita nak tahu apakah rate of atau apakah instantaneous rate pada T1. Pada T1. Jadi apa kita akan buat? Sekarang kita tahu T1 dekat sini kan, T1. So what we are going to do is kita akan draw satu tangent line like this. Okay, and then you guys kira lah, kita akan kira dia punya slope ni. Kita akan kira ini, kita akan dapat apakah dia nilai instantaneous rate pada T1. So dia katakan draw a tangent line tadi. And then katalah let's say kita nak tahu apakah rate pada T2, plus pada T2. Inilah dia, kita buat sekali lagi benda yang sama, kita akan draw a tangent line dekat T2 ni. And then kita akan dapatkan dia punya gradient dia berapa. So kita akan dapat kira lah apakah nilai instantaneous rate pada T2. So that is instantaneous rate. Tapi kalau initial rate dekat sini lah. Plus here. Initial rate merujuk kepada apakah rate pada T equals to 0. Kan? Pada masa itu kosong. So itu adalah initial rate. Maksudnya apabila reaction tu mula berlaku lah. Itu what we call as initial
rate. So itulah beza dia. Perbezaan di antara average rate, instantaneous rate dan initial rate. Okay, this is another example. Cuma ini tadi kita merujuk kepada reactant. Kalau ini this graph merujuk kepada graph of concentration of product versus time. So sama juga apa kita akan buat. Let's say kalau kita nak tahu apakah instantaneous rate of this product at T2, sama juga kelas. What we are going to do is kita akan draw a tangent line like this. Dan kita akan dapatkan dia punya slope dekat sini, dia punya gradient dan berapa nilai dia. So kita akan dapat kira lah apakah nilai instantaneous rate of this product pada masa T2. Sama je macam you guys buat untuk reactant tadi. Okay, faham Right, seterusnya kita tengok pula satu contoh lain. Okay, ini sebenarnya contoh yang sama lah. Contoh yang sama yang saya dah tunjukkan pada tadi kan, awal-awal tadi. Okay, kita masih lagi menggunakan the same reaction. Okay, kelas. Nampak tak sekarang ni? Sekarang ni kalau kita katalah you were given this data lah, you guys diberi data ini ke semua data-data ni kan. So kalau kita plot graph, kelas ni kalau kita plot graph, kita akan dapat inilah dia. Satu graph lengkungan like this. Kita dapat satu curve like this. Kalau you plot this graph. Ini kalau you guys free, you guys boleh cubalah. Cuba you guys plot sendiri graph ni. Daripada data ni, cuba you guys plot. And then cuba dapatkan. Dapat tak curve yang macam ni? Sepatutnya you guys should get this curve. This curve. Okay. And then, katakanlah kelas kita nak tahu apakah for example let's say kalau kita nak tahu instantaneous rate. Jadi kalau kita tengok kat sini kan, katalah ini adalah rate, kita nak tahu rate at 100 second. Sekarang kita tahu kalau kita nak kira untuk this reaction average rate dia berapa? Untuk berapa second? Untuk 400 second. Maksudnya reaction ini berlaku dalam time interval 400 seconds. Itu keseluruhan kelas. So that's why kalau kita kira berdasarkan pada 400 seconds tu, kita akan kira average rate. Itu average rate. Tapi let's say kalau kita nak tahu apakah nilai for example instantaneous rate pada let's say pada 59 second for example, ataupun kita nak tahu pada 78 seconds of the reaction. So apa kita kena buat? Kita kena buat macam tadi lah. Kita kena buat satu kita tengok masa tu dekat mana, and then kita akan draw a tangent line like this. Ini contoh lah, ini contoh. Tapi ini untuk 100 second. Ini untuk 200 second, ini untuk 300 second. Dapat tak kelas? So daripada situ kita akan dapat kira apakah nilai instantaneous rate. So that's why saya galakkanlah kalau you guys are free nanti, cuba you guys cuba plot graph ni. Based on this data, cuba you guys plot, and then cubalah kita tengok macam mana nak dapatkan instantaneous rate pada masa-masa yang tertentu. Okay. So kalau tengok dekat sini, sini saya menggunakan contoh 100 second lah. So let's say kalau kita nak tahu apakah instantaneous rate pada 100 second, so daripada this graph, you guys cari mana 100 second, so kita tarik ni ke atas, so ini ada kan 100 second, apa kita akan buat? Kita akan draw a tangent line like this, and then you guys dapatkan ni lah, ni. Dia punya gradient dekat sini, so bila kita calculate that, you guys akan dapat 2.96 times 10 to the power negative 5 molar per second. So inilah dia instantaneous rate pada saat yang ke-100 ataupun at 100 second. Dan kalau you guys do the same untuk masa-masa yang lain, caranya sama juga. Kita akan draw a tangent line like this. Okay, kelas So ini instantaneous rate. Right. Seterusnya. Okay, inilah sebelum saya tamatkan lesson pada hari ini. Okay, so seterusnya kita tengok pula apa itu differential rate equation. Okay, ataupun disebut sebagai persamaan pembeza kadar ataupun differential rate equation. Okay, differential rate equation actually adalah satu equation that shows the relationship, hubungan apa? Relationship between the rate of disappearance of reactant. Okay, kenapa kita menggunakan istilah disappearance? Because reactant dalam suatu chemical reactant kan akan disappear lah. Reaktan akan berkurangan. Selain daripada disappearance, sometimes dia akan menggunakan istilah depletion. Depletion of reactant, okay, ataupun rate of consumption of reactant. Jadi banyaklah dia punya sinonim lah perkataan yang dia boleh gunakan. Okay, dengan apa? And the rate of formation of products. Maksudnya dia adalah suatu equation yang menunjukkan apa hubungan
antara kadar kehilangan reaktan dengan kadar penghasilan produk. Kelas, so that is what we call as differential rate equation. Okay, for example, let's look at this equation here. So what do we have here? Kita ada A and B, dan kita tahu both of these are the reactants. Okay, di mana when A and B reacted, so they can produce C and D, dan C and D ni of course lah dia adalah products. Okay, ada products. Okay, sekarang kita tahu kelas, so kita tahu sekarang ni kita tahu A and B, so both of these are the reactants. And of course, any reactant dia akan berlaku apa? Dia punya kepekatan akan berkurangan kan? Maksudnya A dan B ni dua-duanya akan berkurangan dia punya kepekatan dia. While C and D, since these two are the products, so dia punya concentration akan increase. So sekarang guys, kalau kita tuliskan dia punya rate dia, kan? Sekarang cuba kita tulis dulu apakah rate untuk A. Kelas. So rate untuk A adalah sama dengan, inilah dia. Nampak tak? Kan? Inilah dia. Okay, negatif 1/A. So A kecil dekat sini, ini merujuk kepada koefisien dekat sini. Lepas tu kalau you guys tengok tadi, bila saya tunjukkan untuk reaction rate tadi, untuk 1 mol kita tak letaklah nilai dekat sini sebab kita tahu kalau 1 mol dia akan jadi 1/1. So 1/1 kan equals to 1. So tak perlulah kita nak letak 1 dekat depan. Okay, tetapi andai kata kelas, for example, so let's say A here is 2 mol, for example is 2 mol, so dia akan jadi negatif 1/2. Like that. Okay, ni saya rasa ni you all faham benda ni kan? Okay, 1/2. Okay, so sekarang ni since kita tahu A adalah reactant, sebab tu kita kena letak negative sign dekat depan. Sebab apa? Sebab A akan berkurangan over time. Okay, so ini adalah kadar kehilangan A kelas ataupun rate of disappearance of A. Okay, how about B? Tengok pula B. So B adalah apa dia punya rate dia? Negative 1/B D concentration of B over dt. Okay, sekarang ni kelas, cuba kita tengok. Kadar kehilangan A ataupun negatif 1/A concentration dA over dt adalah sama dengan negatif 1/B D concentration of B over dt. Nampak tak kelas? Dia punya hubungan dia. Okay, ini sebab apa negatif juga? Because B juga masih lagi reactant. Sebab tu we need to put the negative sign dekat depan. Okay, nampak tak apa yang nampak dekat sini? Kadar kehilangan A dan B tak sama tau. Juga saya kata A sama dengan B, dia punya rate tak sama. Yang sama adalah negatif 1/A of rate of disappearance of A adalah sama dengan negatif 1/B rate of disappearance of B. Itu baru sama. Tapi you guys tak boleh kata negatif dA over dt sama dengan negatif dB over dt. Bila dua ni akan sama kelas? Dua ni akan sama sekiranya A 1 mol, B 1 mol. Nampak tak? So kalau dua-dua ni A dan B both are 1 mol each, 1 mol, yes. Itu adalah sama dia punya rate. Ataupun kata ini 2 mol, so ini pun 2 mol. So itu dia akan sama dia punya rate. Tapi sekarang ni kita tak tahu kan, kita tak tahu A ni berapa mol, kita tak tahu B ni berapa mol. So that's why sekarang ni yang sama adalah ini. Kelas yang sama adalah 1/A of the rate of disappearance of A sama dengan 1/B of rate of disappearance of B. Okay, ini untuk reactants. Dan kadar dia juga adalah sama dengan apa? Sama dengan kadar penghasilan produk, di mana equals to 1/C times kadar nilai dia, rate of formation of C. Dan ini juga sama dengan apa kelas? Sama dengan 1/D of rate of formation of D. Okay. I hope you guys can follow, boleh ikuti benda ni. Dia tak susah sebenarnya. Mungkin sebab dia melibatkan persamaan differential equation ni kan. Tapi nanti kita akan tengok a few examples daripada tutorial pun ada contoh-contoh soalan yang berkaitan dengan this differential equation. So hopefully you guys akan lebih nampak lah. Okay, tapi basically guys, inilah dia yang what we call as differential rate equation. Masih ulang balik sekali lagi, di mana this ABCD kecil ni, ini merujuk kepada stoichiometric coefficient. Kalau dia 1 mol, 1 lah. Kalau 2, 2, 3, 3 like that.
Okay, tak apa, kita tengok contoh lah. Let's look at example. Okay, so cepat kot kita tengok satu soalan. Tutorial 8.1, question number 1. B. Okay, class. Write the differential rate equation for the following reactions. Okay, kita ada apa kat sini, nampak? Kita ada iodide dan juga hypochlorite ion. So these two are the reactants. You guys boleh cuba buat benda ni. Okay, and then the products kita ada chloride ion dan juga hypoiodide ion. Ini bukan OA, kan disebut OA pula. Bukan OA ni hypoiodide ion. Okay, jadi sekarang ni kita nak tuliskan apa? Kita nak cuba tuliskan the differential rate equation for this reaction. Okay, ingat, every time kita nak tulis differential rate equation, kita akan start dengan apa tau kelas? Always starts dengan tuliskan dulu rate kat depan. Rate equals to apa? Okay, sekarang kita tahu iodide berapa mol? 1 mol kan? Jadi kalau 1 mol, dan kita tahu iodide adalah reactant, that's why kita kena letak negative sign dekat depan. Okay, kalau ikutkan dekat sini sepatutnya 1/1 lah kan? Sebab ada 1 mol. Tapi kita tak perlulah nak tulis 1/1 ni. Kan? That's why kita just terus tulis negative D concentration of iodide over dt. So apa ni kelas? So ini merujuk kepada rate of disappearance of iodide. Rate of disappearance of iodide. Dan kalau you guys tengok, untuk this equation tak ada masalah sebab semuanya 1 mol each. Nampak? 1 mol, 1 mol, 1 mol. So that's why kalau kita tuliskan the differential rate equation, you guys akan dapat macam ni lah. Ini dia, keseluruhan dia. The differential rate equation for this reaction. Dia tak ada masalah sebab dia 1 mol kan. Jadi tak susah sangatlah. Cuma berhati-hati untuk chloride dan juga hypoiodide ni, since these two are the products, you guys kena letak ni positif ataupun plus sign dekat depan. Okay, positive sign dekat depan ni. And these two are the reactants, that's why kita kena letak negative sign dekat depan. Okay, so saya rasa ini mungkin tak susah sangatlah. Kita tengok pula contoh yang kedua. Okay, let's look at B2. B2. Kali ini sebab dia punya coefficient ni ada nilai yang bukan satu kan. Kita ada 4 moles of ammonia, 5 moles of oxygen, kita ada 4 moles of nitrogen monoxide, 6 moles of water. So now let's look at how to write the differential rate equation for this reaction. Okay, so kalau kita tuliskan kelas macam mana? So you guys should get like this. Nampak tak? Ini saya ulang balik sekali lagi nampak? Ini kenapa 1/4? Because ada 4 moles here. Negatif, jangan lupa sebab ammonia adalah reactant, equals to negative sebab oksigen juga adalah reactant, 1/5. Why 1/5? Sebab kita ada 5 moles of oxygen. So ini dia punya rate of disappearance of oxygen. Okay, and then equals to positif sebab nitrogen monoxide adalah products, water adalah products, sebab tu kita ada positif dan positif dekat depan. Okay, 1/4 because kita ada 4 moles of nitrogen monoxide dan kita ada 1/6. Kenapa? Sebab kita ada 6 moles of water. So that's why bila you guys tuliskan, so inilah dia kelas the differential rate equation for this chemical reaction. Okay, in the next lesson nanti kelas, kita akan tengok pula macam mana kita nak solve problems ataupun kita nak solve calculation yang melibatkan application of this differential rate equation. So itu nantilah kita akan bincang dalam your tutorial nanti. Okay kelas jadi saya rasa itu saja untuk lesson kita pada hari ini. So nanti kita akan sambung lagi dalam next lesson. Okay, so kita jumpa lagi kelas dalam next lesson. Jadi itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a nice day guys.